Ceras tulang nami lubi di tulang nami sol Bapak doa hidup tulang nami Raja Sihota Amang baru na berju ya saat nami atau sopa saat kami bolos kilo pagidohay mo jugod ng nami ate dia mo para musin nami gabi alaw mga lubi Raja ni amang baru nami mga hamid sol gabi jo kodang mulai-mulai nas pagi umat ng sopa Gabi ma permusik nami langsung mahami lapas atong boraspir doh tulang-tulang na hubok kami di son ima nebulang ni natulang ni amang boru nami on beda ma dos marata tay tulang kisah pangidum mahita oras permusik nami asa sa negeri hami alana sa rumah tua na burang menon beda ma arak-arak dari mi ba asa mangadir kami
laos pasatong namin ko hamuna. Luwi ba ni pinagparinaboro namin sa luhut. Maulo pangilon namin yan. Alawelo, tubuhin na boro namin na buto na farma duo. Ba, ako naman sila-sili. Jadi, saya naman noni tu si buah-buah. Pinagparinaboro namin na buto. Pangkuang. Pangkuang ni. Perlindungan. Si perlindungan, jadi ini si perlindungan iso. Ada mah persagoman tumpah tu si anak. Saya mah tunini. 12. Saya mah tunono. 10. Saya mah muse tu naboruna. Ay buah gini ang boruna mi on roro. Bagay ulo disud bilangan di perhatanan na. Pasatay mah ako pa sinabi saya. Gabi. Anak personali papusok puli. Baik, matulog. Dalam minggu lalu tadi orso berek di mana ada dangarong melona. Apa yang bro dari itu saya apa nol itu langit lah. Luar biasa. Tidak berlapatan di bawah polisi. Mau dihabulah sudah tidak pernah bola meot langsung luar biasa. Bola bola masalah di bagaimana jalau be huber do kuda puna berupa jumpa huber musim pangalahona
kau Panginoon sa luhod na. Lasaw masanong na pinuyot tayo ka sa niyon, iparsaw matuan no. Lubi di ako pahutan na daw, apalagi pa para pabuha. Ate, daw masyak ka muna, kagabi, nasato amoy. Asa iyon na matuan na parjuloy, adohan ka na, tango tumagulog mo. Ade, pili tango tumaguhopo. Nang nasa matuwa mo sa lupila pa niya magbawa namin, satu naman ini, satu naman no. Matuto. Nasilang na orang ko, siya kata ng personal di mo, nagulan hundok ko sa odi, kata ni Pasal meron naman ako, jahamu, 100 tur, pasal na saya. Karunay sa hudulan at kanamarabarang. Unang sumang naasik, hudulan ang bulong. Ate, alam mo, sa baba masih dijuang, baba masih dibabuan, para tujuh kemangarat, sudah perlu namin, sa susima mo na botak pa ako. Sama solo sama tulotean, togo may dilun kang dibulan. Masay pa sa kami, iba sa iyo, observang los pasos mo na sa luhod na pinapandang puro namin, sama panggabihan, sama papasam. Pasatong hatanaw niya tanalikat ni hatan ni pasupaso mo hamuna sa luhod na pinaparnihin natin ang pagtulog sa lumatwo. Yan nakingan mo pasatami. Pitadok na hot na marisiho por sinibirino imagatini mga marludo. Ami petong marpagyo mo to mata na martuan ni bata. Marludo mapanggabihan parkulasan ng silas ni Rohan ni Gamuna suli pinokpar ni naporo namin naong pahurasono. Ato, sa urang masong situa-tua, dihatan ni Boros Spirit naong kupasatan siya tulang na robot si Otang Sirajao Rohan. Asa titin natin urang majari manis panapungan na di Boros si Trinito din naong kupasatan ito hamuna. Sulit pinokpar ni naporo na pinokpar juro pahurasono. Amat na ni Batama ni Hamuna na pasikopong paso-paso. Matuto. Amang suhod namin. Alay mo ratong pero panigutugo ditikyaw natin. Si Sadalulu may hita pinagparniyo punta si Otang Sirajao Rohan. Tinamanglah tulang ang kaparsawi at tujulan ni Ari ate. Alay mo natutulong kami piyamang baru jakong kamu maju ate. Alay mo nung mga nakad mo kami siya puro niya naman taon. Baru kita naman kumatubo ate. Baha, gabi majalah horas. Mor, puwag kami dong ulos ito ragu ima ulos ibada. Alay, moro lamang ulos ito di abat tanah mertua di Bataro. Dari na nakingan ng jujur gono. Ada yang membuat gabi rin na tao, marulang tutulong marunong tubigyan, mardakat siya mo, marating Tuhan bira. Marlina marnono, moro sa sitong namin moro ditalo pasogin, amar pasaw. Marjulong sapat na mo, edi human naman, amang parmusik namin na malo. Bahay majolo, edi marlina marnonoy. Alay somoni majolo, tumasa sa unaryo, bijaman o ibalong. Musikon naman, na tinapani pa maritaon naman, nabuhay na gabi pala sa uhat ang mabing bertuhita. Na jadi ope, takaso nakingan di bayi tinutar di tutur molo. Ia pinokpar ni day namon, waduh. Pitu anak sada boru, Risma sada bi. Gabi aja. Asa kiranya muna. Sada perpunga tu bau ku anak, sada perpunga tu bau ku boru, sada tunini alai. Berhita di penyambutan ni. Tinatal doon ng baru. Basa di bata. Marhita tagyang namin. Majak ko barang na majak ko naktabi mo na. Rolo di kami natin. Ato, kami pe. Sa ikan kami ito ang malihabulang ang kasilas ni Oha. Sa dabima. Sa dama, tu paglang suhod. Sa dito na boruna. Urang na sude sa punlima ma amang boru. Gabi. Bye.
Muhammad Raja Manurung. Diha muna sila pinopar ni naboro namin ang paurasan. Gabi raja. Molotong peso mo rin na boy hupasahan kami di ulos merbang ima ulos ito rapi. Kami betong marapang video madua masa na berpuluh kata. Las madar bada muna, las manang akka sila sinuruhan diha muna di pasahap amat na berpuluh kata. Torop at na pinopar diha muna. Ato, saw-saw si dua-dua pa sila holo. Asa tanong siya palo para sila nilang ngayon. Di ulos ito rabu. Na pinasahan ito lang, si Hotang, pinangulungan si Hotang si Rajaulawan, oras sa muna, pinopan na porunador na Majalo, tugadira namin ito lang muna na mangalera. So, di ba, hatay ulas ito rabu. Kung sa hatay, partikulo itong lagoda, asa sila hatay na.
ang gol namin naman jalo. Malibigyan din na halis kami nga mga naya. Amen madudu. Tutup. Tas di pasangat hamudo raja nami tu si majujung ni dainangi panyaran nami boru boru manurungi huwari hami raja ni duhut raja ni nasana lomak seanggia matutu lomak masih dijuang lomak ma sobi nabawan tu dia pe mangalaka sudia kapinok parmi raja nami tu si matotok na bota pangomuan sok sama ni manang di raja ni hula-hula nami opung nami tulak na roboti marga si hotang raja nami raja ulun takasdo marsai paran ya kanauli na dinggani siapa paran nyo puntay sorong si raja uluan tada aka holong na marsya holongan tu holak kata mo lihat pe natarpasahan tami disude parbuepir na pinasahat muna mardongat tangyang mardongat pasu-pasu nang ulos si torok rabu nang mamohol badan nami asa pirma tutupok di bahul-bahul mapat salongan pirma ton di nami saluhuk nagenleng muna paholong muna martabata pemanang aka pangomowan nuait pe raja nami alan las rohanami do raja nami ben narohami uduk tujuh lumuna dada namar sakap hami mat balos saluhuk nak kasih leon-leon ni rajai daktar balos sami raja nami alai dana nai madok mauliate Roma hami uduk marsoba tu do pan ni rajai asa jojor ma parjong-jong ni rajai asa rohami manob-manob barajai
tanoni siya balo maparasaran nilang-liang. Horas barajay na majalo. Saya margad-gad naman pasu-pasu di kami anak komunan ng mga liang. Matutulog. Sinubuti mahal raja. Ang buru. Kalau habi ni son ini, alam ni balik ni rohani buru mulai dong turun kami. Sampai dohon masuk na maju na para julai, dohon ay ba dohon muna ba borta na mahal to. Robir dong borta ba na mahal to ma itu robir. Horas mami na majalo, mapipagad na masih kami ulang mo. Betul. Namun dia punya Tuhan Maha Mereka mesti berjuang belum Tuhan Maha.